Yeah, kezo ndi msana wabo ni DJ Kapi Studio 18 19 Richard Rote hene yabo DJ Kapi Pro Studio editing. Yeah, kesta tozi fazoria ngapronika YouTube ya my first siku chimra zomote ngapronika YouTube. Yeah, kezo riko jinangane famtani wa Facebook ridodwara fazorini zuko chimri sahani ndafa kamta wa Facebook orina my fioshikana. Yeah, kezo zisimba ngafoni kamta wa Facebook. Yeah, sito zikuchimbira zawodi kezo na chipinga chikatori 24/9 nga musumbro wapudinga manda musumbro wa zin 18. Yeah, katori tuwani la machero kobar na wo Big Moss ritobariane fa live ka YouTube live ka Facebook live ka TikTok zote zi platform taro ritobaro kaba arina muswana kana arina wo Big Moss ritobari shiko uhasereza zorina wo Big Moss mbinyi wasango hangwa otrebele nefala ka DJ Kapi Pro Studio editing ka TikTok, Facebook na hanefala ka YouTube. Yeah, kizwi rekodo la bere sanga faone kamuta wa TikTok or my feko chimbiri sahani ariko wana reka TikTok zuko chimbira zobdinga mand zuko amburi zuto zozanyea ngandira yone musa chidobari nabo Big Moss machero zuto zidoba zuko chimbira ritobari kuona na kazi nezi platform taru za zvino richidobari ko itori na kazi mwe platform rikonosvika ngachipinga chiti usiri ridwari kuri ridwari na Big Moss ngafana ka TikTok ridwari bana Big Moss ngafana ka Facebook ridwari bana Big Moss ngafana ka YouTube ridwari kudzirwa ndiro mutate ruti kashonti. Yeah, ndimshana wabo ndi DJ Kapi Pro Studio editing. Ndikatero rumenisa bote bane boba chipida kana bote bane ni boba ni bachiko label sore DJ Kapi Pro Studio editing uduba kuita minimas chero ni aduba na mosi ndari ni ndiani liwa no te ndichizudazoro ni zwani na ye DJ Kapi Pro Studio editing ningasimula teze heino ni kasho
itakuwa nga vheinwi kana hei khasho itekwa nga vheinwi, ngauri ni musi ni khou sumbedza zwo ri vhone vheinwi ni hone zwi sumbedza uri hei khasho zwi amba uri i khou tshila. Ya zwino khou naka ndi zwa uri ni vha khou doba zwavhuḓi hafho hune vha vha hone, na nṋe ndi nga vha ndi tshi ḓo vha doba zwavhuḓi ndi kha ḓi ḓo dzudzanya na dzi ṱhingo dza vhone dza uri musi vha tshi yo dzhenelela ri kone u amba roṱhe thungo dzoṱhe. Ya ndi musana wavho ndi DJ Kapi Pro Studio Editing. Ya acha ao no ḽa muthihi wavho DJ Kapi Pro Studio Editing. Ndi kha ḓi tou ri zwa zwino ndi khou sedzekanya mitshini kana ndi khou tendenganya mitshini uri ri vhone uri ni zwi ḓo ri tendela na musi tshi ḓo vha ri tshi khou ya dzi live kha dzi platform ndoni tharu ine ya vha YouTube, TikTok na Facebook, uri zwi ḓo tshimbila na. Mara nga ndenda ndi khou vhona ngayo ndi khou vhona zwi tshi khou tshimbila zwi tshi khou naka, zwi amba uri ni hai musana wavho DJ Kapi Pro Studio Editing u khou kwea nga nḓila yone ine u khou pfha uri zwi ḓo tshimbila. Ndi kha ḓi tou livhuwa vhoṱhe. Ya ndi khou vhona vhaṅwe khe vha nga fone kha TikTok, ndi khou vhona vho a zwi mbavhi a zwi ambiwi. Ya hei Tshivenḓa na tshone ndi khou ita zwi tshi vha lwo ṱavhanya mani. Hezwi zwithu zwa Tshivenḓa zwi tshi nga ni ri a ṱoḓa zwi ita dzi shortcut zwi sa itei shortcut. Ya ri khou vhona na vhathu vhane vha fana na vho Ramarada khe vha nga hafhanoni vho pfhuka hanefha na vho Mbatha vho pfhuka hanefha. Ndi kha ḓi ndo ri ndi matsheloni kha vhoṱhe. Ya
Yeah, kezo na chifunga kichila chikutori ni 24 minutes to 10. Acha ono la mshana wabo DJ Kapi Pro Studio Editing. Ndeka ditori rekodo testra michini. Uri michini yuko zuri mini. Ya uzukunana uzushikisa ngangina ngange. Ya rekobuna rezuko chimbira zabudi michini yuko tenda. Usina chisa kona zeyi. Ndi South Africa pano chikuna chumwechi ya kona zeya. Ya rianefala online YouTube online TikTok online na Facebook uzazvino honorini kunguwedzo kana ndivadzo ndiauri machero rikova rinavone vo Big Moss ya ritova rikuita interview navo Big Moss. Ya kezo sanga misi ndi msono wa wonire DJ Kapi Pro Studio Editing Katori ndi masiari liche machelo ni man DJ Kapi niko tabanyisa niko jaira guy kali niko jaira zone zobo Big Moss uri zutabanyisa shike tubanila machelo ya kezo na chifuna chikatori 23 minutes to 10 tubanila ngamanda la msumburu wa budi ngamanda uni hapanda wana raduba ndipo kuvakilia ya marano ukodra ronelu ngapa nikala Soweto chiawero ya muchorko uwona poni urini unarumu ya nyana rutoda jesi kana rutoda ru jacket nyana resa yangu zona lama jacket rarawe ya pasani semero kabisa ngauri juni piko stendera iko kumudisibeza pekeni poni zoni ya zidovu yesa nyoni ya rakabitore kungwezo ya udinga manda ndi ori machero nga hafasi 7 nga mandekwano warina bone bo Big Moss podcast yale bala bane badibera uta interview hane bala podcast yabo Big Moss ineni banzero uyita bayiwana sane bala ka Facebook yoneni baba kuyiwana hone risa hanguri yabo rime interview ya muserido barina Big Moss machero tudwar kuita online ka Facebook online ka TikTok online ka YouTube izino ni platform zote taro rido barina Big Moss rekofa zwingi zore nabo Big Moss ndinyi batoro tachiza zobodi zore ndibone vonyi una mapungo manji aneni machero wado afa musi bone Big Moss bado abakoro tiamba zore bone ndibonyi udo bakutipa ngamanta kaba wana chipinga kana kabare ye chipinga chaure ni twani la machiro ndikushika bone ni babe na chipinga chaure ni badokonore babe bakutierera kandi bakotechereza ni mbeka mchumo ni ndo bahone machiro ya DJ Kapi Pro Studio Editing kutoka ako interview wa Big Moss podcast ya una mafungo Dar es Salaam Big Moss mara rido apa machero gazuri wa watu wote ni wadikewa la wabani wonaba wajena barini ya tukiranga DJ Kapi so DJ Kapi arihani kabafire achumelisa wadimnyanya na vulavu nyanya DJ Kapi azwani zore monebo wabojena ndikufani kuri wangamande sesa wote mukufukao nisadinga boneka YouTube nisikuchimbisani nisadinga boneka Facebook kuchimbisani mara ndia kuba batu makondoba zobutinga man odoba kondoba zobutinga man tahani fokazi do platform zote platform nenda bakayo zazune ndikodobona urini hai ziko uchimbira zobudi ndiyo nine ndabakayo ndi TikTok mara zosambi zorini naka YouTube ndinga sikono yorabelesa ya kono yendi rabelesa ringa hapano neka YouTube suko kimisa hani ya richumirisa bane babahone ne paka YouTube urini huko tanganani ngahoneka rutarwa YouTube ya mara ko fake kwa maganda ya mapake ni sosi zorini ya DJ Kapi ni yawe opatisa chanda ya yatoba online anepaka YouTube uri bwana ishtoba live ya
aona nga imombila ni DJ Kapi wabo DJ Kapi Pro Studio karera balisenga phone ka Facebook or ka Facebook zwithu zwi tshimbilisa hani hanefha hune rava live hone ndi DJ Kapi Pro Studio editing dzhena nga review ari dzheni nga hone ndi hone ri tshi ḓo kona u vhona zwi khou tshimbilisa hani nga hone kha yene yavho ine yavha Facebook ya ri khou dzi vhona dzi love khedzila dzi khou navha hanefhanoni kha ine yavho ine yavha noni ri ndi yone ine vha vhidza uri ndi Facebook ya khou vha vhona vha tshi khou ita dzi love ya ri sa mboni mukadzi wavho riṋe khonativaka ya hafhanoni kha TikTok ya hafhanoni kha Facebook zwithu zwi khou tshimbila zwavhuḓi nga maanḓa ri vha vhona vha tshi khou ita dzi love ya mukadzi wavho riṋe vho Kista multi gifted Kista Chuzene ndi mukadzi wavho riṋe hanefhaḽa kha yavho ine vha i ḓivha uri ndi yone ine vha vhidza uri ndi Nzhelele FM khou tou vhona nga dzi love dzi khou tou navha dzi love dzavho Kista ya ndi vhaṅwe vhane vha ita zwithu zwo fhambananaho vho Kista na vho ḽiṅwe ḓuvha ri funa ita uri ri vha wane ri ḓivhe uri vho Kista ndi nnyi vhunga ro ḓivha navho musi hezwiḽa kha eneiḽa albamu yavho vhe vha vho i bvisa ine ya vhidzwa upfhi Lazaro ya ro vha ri navho hanefha ro navha ri khou pfha zwori navho Kista ndi nnyi vha ri ṱalutshedza zwavhuḓi nga maanḓa ri pfha ri tshi khou livhuwa uri a ri fo dovha ra vha navho ri dzhenise na zwiṅwe ngori ni havha muthu vha khou itesa zwithu zwinzhi u no vha na zwithu zwinzhi zwine ni nga khazwo ya zwi engedzedza ndi vhone vho Kista Chosen ya ndi mukadzingi hanefhaḽa kha Nzhelele FM.
ya kezo uchiano la msono wabo ni DJ Kapi Pro Studio Editing nachunga kezo leka story ni 2 past 10 masiara ya budhi ocha machoro ni man ache machiro na budhi kezo niko girimela zori ndirendi masiari ya ndikalutore risongo hangwa rini tubane na machero rikova na chipida chinenga kacho ridwari kwamba nabo Big Moss badala kwa rubuza zo buduri na ndibone bonye abo mtu bano bizofi bo Big Moss ribadibe queen na batecheresi babo kana batari babo Big Moss babadibe zore ni bo Big Moss ndibonye done la machero ridobari kwamba nabo bo Big Moss podcast ya ndibamwe babana banezo chidanga hapa ni kazwa buleruzi bakwimaima hona mafungo manjane ndi mafungo abudinga manda aneridorwa pfangabo machero bunga bachizidi bazori mulo tabanila muloba yo lamba muloba otaro bana bone bo Big Moss maraba rikabisa zoni huna kakati kana una zwimwe zwine aziko chimbula zwa vudinga ngikhawo malugana na dzi network za hune baba hone zwoita zwone ripedze rono uri heyo interview karisudzuluse rive yedwane la machero linenga khalo dwa la machero ndari kupfa zwinji zori wo Big Moss ndi nahone vho swika hani kha zwizwo zwa uri ni vhapfhi wo Big Moss mafhungo manzhi ri ḓo ri tshi a pfha matshelo kha ine yavho ine ndi DJ Kapi Pro Studio Editing kha Facebook, TikTok na YouTube ri ḓo ri khou zwi rwa live khathihi ḓuvhani ḽa matshelo ri ḓo tou rwa ndilo muthathe nda
ya kezo ndio na mchono wabo uchono la mti ana ba DJ Kapi Pro Studio editing katori di machiru awuti amusumburu wa zin 18 ya Richard Rothane fan katori ni record testa michini iko da ichirini ni tibanilana musi iko tendera zofio kana airitendere zofio rekono dibo rini rifara lefio radicha lefio hanefwa michini ni aborine diko pande kuri wanga manda arabaka YouTube ngapo ni kabang marere bari ni ziko para zone arabaka TikTok ngapo kabang marere bari ziko lira zone arabaka Facebook ngapo kabang marere bari ziko itra rebe kono teachers zo di bekanya mchumo yabo Big Moss machero musiri bari nabo Big Moss bari chukwamba naore nabo Big Moss ndonyi ugane la machero ya kutipanga mande sesa nabo ni wanawetu ya mabu Big Moss area hapa zito ya machero ndio tunapenda zito VSS machero
ya Kezo ndi msono wabo ndi DJ Kapi Pro Studio Editing. Zukuita ratobarote masere dona yo majona dona mus edne ko gidima nam sidona nam ko digimisa ngai mwendire. Kezo ndi msono wabo ndi DJ Kapi Pro Studio Editing na machironi ya dola na musikizo na chipinga chikazuri 29 pass 10 dola la bude dola la musumuro wa matakeni musumuro wa bude nga mande sesa kezo tuwari anifaka TikTok radwa poronika Facebook radwa poronika YouTube. Ndi msanefa riko techeresa riko pfazori nezvitu zviko chimbirisa hani kana zvitu zviko chimbira ngandira ivhiyo ngandira rakupfangayo riko pfore zvitu zviko chimbira ngandira ya matakeni ngandira ya bugwena ngandira yoteyaho ineni DJ Kapi Pro Studio Editing yakutoda zvitu zvichichimbira ngayo.
ya kezo ndi mshono wabo ndi DJ Kapi Pro Studio Editing nga machelo ni ando na mosi machoni a mushumburu wa zi 18 ya kezo na chimba chacho chikotori vizazori nini ndi 23 minutes to 11 anefwa kayoni yabo DJ Kapi Pro Studio Editing tikazitori ni rirote kwabona kibadha bamwe bopfuka ndi bazinambe na zvirombe ya upfukane fala kaltroni yari buwa ya karabari budze zo ringafona ka TikTok zuko chimbirisa hani bazinambe na zvirombe rikono pfuri zikutisani ngo rinenga poni ni ka Facebook rikubona zuko zuko chimbira zwa vudi nga mande sesa ya bari budzore ni ka Facebook ka TikTok ka YouTube zuko chimbirisa hani hapo kawo donela na mosi da.
Mm.
Yeah, kesho. Yeah, kesho. Yeah. Yeah. Yeah, kesho kimsomo wabo ni DJ Kati Pro Studio editing ndi kazitori rirote gafadikolo ribonga manda ndaria kwenye message pizla ni pameka TikTok di miazi girls ababa ni wareme mzwala locha ndaria di machironi ya wodi miazi girls. Yeah, ndi msono wabo uchono la mti bezi ndi DJ Kati Pro Studio editing ndari locha.